Чӑваш патшалӑх филармонийӗн пӗчӗк холӗнче черетлӗ пресс-конференци иртрӗ. Сӑлтавӗ пур, Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ йӗркеленнӗренпе 90 ҫул ҫитрӗ. Йӗркелӳҫӗсем ҫак сумлӑ уява чаплӑн паллӑ тӑвас тӗллевпе ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ пирки хамӑр патра ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кашни ҫул чӑваш юрӑҫисемпе ташӑҫисем тивӗҫлӗ концертсем гастрольсене тухаҫҫӗ, халӑхра культура илемлӗхне сараҫҫӗ. Филармони залӗнче те артистсем час-часах пысӑк концертсем ирттереҫҫӗ, куракансем яланах лӑк тулли пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ансамблӗн ӳнер ертӳҫи Юрий Васильев кашни концерта чи тивӗҫлӗ хайлавсене кӗртме тӑрӑшать. Программӑна тӗплӗн тишкерсе куракансем умне тивӗҫлӗ номерсем кӑларать. 90 ҫул тултарнӑ ятпа иртекен уява йӗркелӳҫӗсем питӗ хӑйне евӗрлӗ ирттерме шут тытнӑ. Ҫапла майпа «Юхать юхӑм шыв» юрӑпа ташӑ композицийӗ ҫуралнӑ. Ҫӗнӗлӗх Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшӑвӗпе сцена ҫине тухать. Унсӑр пуҫне ҫуралнӑ кун ячӗпе уйрӑм концертсем иртӗҫ. Калӑпӑр, кӑҫал раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче 18 сехет те 30 минутра Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн артисчӗсем иртнӗ программӑсенчи чи паллӑ та ҫутӑ композицисене тепӗр хут кӑтартӗҫ. «Юхать юхӑм шыв» юрӑпа ташӑ композицийӗн программӑра вара ҫӗнӗ юрӑсемпе ташӑсем кӗтеҫҫӗ. Унӑн премьери тепӗр эрнере, раштав уйӑхӗн 16-мӗшӗнче пулать. Ятарлӑ пресс-конференцире журналистсем вӗсемпе тӗплӗн паллашрӗҫ. Грантпан усӑ курса хор тата балет солисчӗсем валли 100 ытла ҫӗнӗ илемлӗ тум ҫӗленӗ. Ансамблӗн директорӗ Ольга Королькова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫав укҫапалах «Юпитер» ятлӑ баяна тата вӑрӑм ҫула тухса концерт йӗркелемелли аппаратура туяннӑ. Ҫитес ҫулталӑк Константин Иванов ячӗпе иртнӗ май Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗн артисчӗсем Пушкӑртстана концертсемпе кайма шутлаҫҫӗ. Унта вӗсем кӳршӗ республикӑра упранса юлнӑ чӑваш фольклорӗпе паллаштарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Николай Яковлев.